Adeir Clann Liútair tagadh sa gaisteamh go bhain sa bhóta greideamh féin farann saor agus gan seolta smahat a chuid the cross cockade Fian is festa Bailéad borda fiaw malostin scudearn le Snap mar a tslídosa Sin o leofa na bheith stochach sin gléir. Deirtar dúsa na bhfuil a chlóigh ag an aglis rónach da ceir réil is mar chreideamh miadsan go méid moiori a gríocha fála fast fuiléin Anis is mian ionta sin o leofa agus iri croga bhasin ian Smadeir mo gaolta gur buíomh mo ghaisa go dé sin daibh sin nar a bheits me géim. Gur chríomhfuil is ben a glóí I gríocha fála agus gael Cyn ríisiach wís na haige sgoró mewn dólis ag tásach len Tá meic tíre Dagar glóda agus éad I gófah na réach ré na bhfuil a chreineacht san an glór an de fiolde le green Clann